Sini faisok pajak je saimano sini cholam kendro durbagyo karone je thanai sini tring bisi katal o horo pone note somoyo sini khoroktam senkrak takuk som tipramothani senkragrok boyar sahil tai khoroksa monos borok ei bike accident ngai nai bong langma chomani abono khanawoi ang tayo nino PSO bo thangka PSO thangini sing hospital thangini sing PSO thangi bongno FIR khaika FIR khainai tini case soli tongo boni bagene ang afru kogrojak tongo tai bubagra sahorka je bongnu khongo chubaini bubagra rang rohjak boni bagai sing tini boni nu khongo khorokram nu khongo sing tini jam mansak suwa phaika tai sini ADC government ni thane sini honorable EM tai honorable CM sini honorable CM Purnachandra Jamatia tai honorable EM Runal Debormani bongni yaktoi tai borong project nu khongono 10,000 taka ke alada ke chubana bagai ang koimong yafarka tai bon bagai ang tini bong nu khong phaisok pajak tai boskango bong nu khongja nangmani sungte chubana case to sung chalogin thanai o bongni je tinjonan case je borok bongno ferry mat thano je buthanai o gari na chino khainai romui bongni je nangmani je rangkusen je dorgar tomon nukhungo cholna bagi abo borok compensation marnai insurance company sing saimon nukhung to tinjon nukhung sing thangi neka beleni krei gorib borok nukhungo tini mohai osahai bon bagai ang sanar musungo jara khairugu tongnai tamo elected tamo selected tamo member tamo chairman anybody bong nukhung phainai phai chuba phaimano tamni male dofane hamari dofane borok chubake dofane hamari phaine dofane borok chuba jaknai boni bagai dofane jara hamari dane musungnai tamon chakri khainai tamon rasti khainai tamon jekono khainai pona nong anu khungrogo phai chuba phaimano boni bagai sengtini bong nukhung phai sokja to koja beseng nukhungo tini hapan seng tinjona nukhungo Manoj Boyar tai khoroksa salka borok nukhungo seng financial help jamansak tini chuba phaka bahai mata kolo koronu chubi belai ku dukhu nango tamni mala sengtini ko Manoj nago phajak ba boyna nago phajak sengtini bong nukhungo je boyna nukhung je bo mu phajaman feeling khaiman sengo amhaino khayo tamne bo khorosin takok chin tibrasa amne seng kom maike jodi accident ngene jodi thui thanga ke belai loss ble dofani bage choba khaine thimana bota kisa onno rokom matongo karon sing dofani bage choba khaina bage sengtini tibra mothong khurjak bal mage sing choba khain thine esiko okay accident ni thimane mo sini belai kan durbaiga jonok sini baikane belai kan loss bal mage sengo bong nukhungni borok baikano sengo belai kan dukhu jano sab phaleken tini sengtini phajak ang tini niji phajak tongo sinero Biraj tongo Daronjit tongo Krishna Santosh tai sini oroni sini blog ni member sini Darasmoni tongo orong mala bisini sini chairman Dabosonto bo missionary phajak ni borok bisa gurima tong hanani bo logiri malaya tai sin das subas bo phaimale bo jagao tabu norok bo ke sini mo boyar me 2 number ward na sam nok sabo tam se komo ni frame bo boyar sunu khongo sangtini ar borok phajak ar nini ration card bank bo te aadhar card solo kisar hopi boleh ram